Tuensang bitor te thakia Noksen area te hawa pani bishi mari kena ghor aro alag jaga khan bishi bia kuri dia jani paishe. May 24 Friday te storm ahia nimite Noksen town te 10 ta ghor opor bia kuri dishe aro itu laga osor thakia Litem Bosti aro Noksen Bosti te bi 30 opor ghor bia kuri dia koi ase. Bishi bhari hawa aro pani ahia pra Noksen laga primary health center aro ekta Catholic church thakia bi lagai di kena thakia janishe. Etia ghor aro crops khan sob bia hoi kena thakia nimite manu khan dukh pai kena ase. Kile mane bishi manu kheti kam kuri kena hi pet pali ase koishe.